tšau , ilusat jõululaupäeva kõigile . et ma sooviksin siis taaskord kõiki tervitada , mõtlesin , et teen sellise lühikese video , sellepärast et mul on üks peamine sõnum selline , et kui teil ei ole perekonda ja lähedasi , kelle juurde minna ja nendega koos olla või kellele kingitusi teha , siis see ei ole peamine , see kingituste tegemine ja see , et sul just nimelt võib-olla peabki olema kuskile minna ja sõita ja nii edasi . et kui sa tunned ennast üksildasena või sul on raske moment , siis ma jätan siia kirjeldusse usaldustelefoni numbri . ja seal on inimesed , kes ootavad sinu kõnet ja aitavad sul rasketest momentidest üle saada ja see ei ole häbiasi , see tõesti ei ole . et see tõesti alguses sa võid mõelda , et mis asja , milleks mul vaja seda ja nii edasi . et tõesti selle asemel , et ma ei tea , internetis lugeda mingisuguseid kummalisi pilte või artikleid sellest , et ikkagi see , kui vaimustav on , ma ei tea , enesevigastamine ja nii edasi ja otsida seda internetiabi , siis ausõna , seal on inimesed , kes on õppinud ja on treenitud ja on kursis selliste teemadega ja on tõesti ei ole šokeeritud , kui sa näiteks ei tunne , et sa siin maailmas ei taha enam olla . et üks asi veel , et näiteks kasvõi see , et linn on nagu pooltühi , mine jalutama , nii äge on , nii teistmoodi on , mine loodusesse , isegi linnas on pargid ja nii edasi , nad on täiesti tühjad . naudi loodust , loe mingit raamatut , mingi raamat on ikka ju kodus olemas või mis iganes , pane oma mõtted kirja . ausõna , ja kui tõesti väga hull on , siis mine kasvõi täiesti külma duši alla  see ka aitab , kui asi on ikka nii hull , et mitte midagi enam nagu ei aita . vot see on üks selline tõsine nipp , mida ma hädaolukordades nii-öelda kasutan . et mina olen ka olnud olukordades , kus ei ole nagu perekonda , kuhu minna , et minu perekonnasuhted on äärmiselt sassis olnud . eks ma kindlasti mingil määral neist räägin ka , ilma et ma nagu otseselt kedagi nimetaks või mida iganes . aga ma mõistan seda tunnet , ma tahan seda öelda ja tegelikult sa ei ole üksinda  see , et sul hetkel on raske , see ei tähenda seda , et peabki jääma nii , et raske on , isegi siis , kui see olukord on kestnud nagu kaua , siis see ei tähenda seda , et on maailma lõpp tegelikult päriselt . et anna endale andeks see , et sa niimoodi praegu hetkel tunned ja tead , sa oled , et sellel on põhjus , miks sa oled olemas ja ausõna , see töötab nii , et iga halb on millekski hea ja sa võid mulle ka kirjutada , ma vähegi saan , ma kirjutan kindlasti sinule vastu ja kindlasti ma jagan siin videotes oma kogemusi ja absoluutselt ja ma üritan olla olemas . ma saadan teile kõigile armastust . ma tervitan loomulikult ka inimesi , kes usaldustelefonis töötavad . Te olete fantastilised inimesed , absoluutselt , täiesti . ja tõepoolest , palun olge olemas ja olge tublid . jääge tugevaks , jääge ellu , olge olemas , maailm vajab teid . olgu , noh , tšau , olge tublid . tšau .